phường Pháo Đài, plơi prŏng Hà Tiên, tring Kiên Giang, hmâo klâo djă mơnuih hơdip hrăm. Rơngiao kơ ană plơi mơnuih Yuan, mơnuih Khmer, tŏ hmâo lu lin ană plơi mơnuih Hoa. Ƀu kơnơ̆ng kơ pơƀut pơđĭ tui tơlơi mă bruă, ană plơi mơnuih Hoa tŏ mŭt hrăm amăng tơlơi bruă pơpŭ brơi kơ abih bang ană plơi. Ƀing tha thŭn, kar hăng yă Trịnh Thị Ngọ, gum djru brơi kơ ană plơi, kơnang mơ̆ng tơlơi thâo juăt. Ƀing mơnuih tal tŏ tui, kar hăng ơi Khui Sŏk Čai, čim pơgop mŭt pran hur har. Abih bang, bă kơ abih pran jua, amăng tơlơi bruă pơđĭ glông tơlơi hơdip brơi kơ ană plơi amăng plơi pla. Anai lĕ, tal pơčrang sai amăng plơi tui kruh kru, kơ ƀing apăn bruă, ƀơi bôt 2, phường Pháo Đài, plơi prŏng Hà Tiên, tring Kiên Giang. Yă Trịnh Thị Ngọ, lĕ sa čô apăn bruă sui thŭn. 75 thŭn laih, ră anai, hlăk lĕ chi hội trưởng, chi hội cựu chiến binh. Lu thŭn rơgao, yă pơgop mŭt pran hrăm hăng tôm khul apăn bruă, gir kơtir, iâu pơƀut pran pơgop mŭt kơ abih bang ană plơi, đăm mơwil brơi tơlơi hơdip brơi kơ ƀing sang anŏ tơnap tap. Ƀing apăn bruă ƀơi anih anăm, phŭn lĕ ƀing apăn bruă ƀu chuyên trách, ƀing gơñu mă bruă hăng abih pran jua hur har. Bă blai kơ pran jua hur har biă mă, gơñu kơjăp kơjin ƀơi anih anăm, mă bruă ƀu lăng kơ hrơi mông. Nanao, nao bưp hăng ană plơi, gum djru brơi kơ ană plơi, phŭn lĕ ngă bruă dôm tơlơi bruă pơtloh rơpa, pơtrŭn hin tơnap, gum brơi kơ ană plơi pơđĭ tui tơlơi mă bruă. Hlâo kơ glaĭ mă bruă ƀơi anih anăm, yă Trịnh Thị Ngọ, hlâo adih, hmâo djă bruă lu tơlơi bruă yăm prŏng ƀơi kual Hà Tiên đưm. Mă mơ̆ng thŭn 1975 truh thŭn 1985, ñu mă bruă amăng lu tơlơi mă bruă, klar đah biă mă lĕ ƀơi phung đah kơmơi. Truh thŭn 1986, ñu pơplih jing tơlơi mă bruă dân tộc tôn giáo thị xã Hà Tiên. Truh thŭn 2000, ñu pơdơi tha. Găn gao mơ̆ng lu tơlơi tơnap tap amăng tơlơi pơblah wang. Thâo hluh rơđah tơlơi gleh glar kơ ƀing mơnuih hin tơnap. Anŭn dŏng mă tha thŭn, samơ̆ ñu ăt gir kơtir, mă bruă pơpŭ brơi kơ abih bang ană plơi. Rơkơi kâo djai, rơkơi kâo ruă tơgră, rơngiă lơ̆m thŭn 1971. Lơ̆m anŭn, kâo dŏ hăng amĭ kâo amăng plơi giăm anai. Mơit ană brơi kơ amĭ kâo rong, kâo nao plơi pơkrô. Lơ̆m anŭn, kâo hin tơnap biă mă. Yua anŭn, kâo gir kơtir nao mă bruă apah thim. Tơdơi sa rơwih, ayŏng adơi cách mạng, iâu kâo nao trŭt rơdêh pơkrô kơnăm. Gơñu brơi kâo sa boh tang wang. Gơñu brơi prăk đah mơ̆ nao pơ Phnom Penh, nao pơ Sài Gòn, blơi pơgang đah mơ̆ glaĭ pơkrô. Truh thŭn 1974, arăng mă kâo, yua pơkrô pơgang, ayăt mă, krư̆ kâo pơ Cần Thơ. Truh pơ kơnol 30 blan 4, cách mạng dưi jai, kâo mă dưi glaĭ pơ sang. Thŭn 2023, Đảng ủy phường Pháo Đài ngă bruă tơlơi pơsĭt, klâo čô đảng viên, gum brơi sa sang anŏ hin tơnap, amăng mrô yap 10 sang anŏ hin tơnap kơ kual tơnŏk anai, yă Trịnh Thị Ngọ, dưi pơdah brơi, wĭl brơi tơlơi hơdip brơi kơ dua sang anŏ. Thâo rơđah, sang anŏ ơi Lộc Ưng hăng yă Lâm Thị Gái, hmâo tơlơi tơnap tap, yua kơ tơlơi ruă duăm, yua anŭn yă Ngọ, nanao nao čuă ĕp hăng alum pơtrŭt. ពី năm ngoái គាត់ក៏ធ្វើការនៅក្នុងអតីតនឹងដែរ ប៉ុន្តែគាត់បានហៅ Amai Năm Ngọ, ră anai, hlăk mă bruă amăng khul tơhan đưm. Ñu iâu pơtrŭt, ƀing hmâo pran jua gum djru amăng, hăng rơngiao lŏn ia, gum djru brơi lu mơta biă mă. Truh ră anai, ñu ăt gir kơtir, klep kơjăp hăng ƀing mơnuih hin tơnap. Ñu dưi hmâo đảng ủy, pơdah brơi tơlơi mă bruă, gum djru brơi dua sang anŏ hin tơnap. Kâo ƀuh ñu tha thŭn, samơ̆ djŏp tơlơi bruă pă, ñu bă kơ ngă klă soh. Tơlơi bruă pă, ñu bă kơ iâu pơtrŭt, ană plơi bă kơ hmư̆, hăm pơgop mŭt. ឆ្លាត គាត់ធ្វើបានម្ល៉េះហើយ គាត់និយាយ គាត់ធ្វើអីក៏គេជឿ គេជួយបានទាំងអស់។ Ƀơi bôt dua, hmâo rơbeh 250 sang anŏ hơdip dơ̆ng. Pơtŭm lu biă mă, ƀơi tơnŏk tŏng krah kơ plơi prŏng hăng ƀai nô. Găn gao mơ̆ng tơlơi gum djru kơ anih anăm, lu sang anŏ dưi pơđĭ tui tơlơi mă bruă, hmâo mă kơnơ̆ng prăk hơđơ̆ng. Samơ̆ ăt dŏ hmâo lu sang anŏ hmâo tơlơi hơdip tơnap tap, yua kơ tơlơi ruă duăm, hơdip sa čô sa jăn. Thŭn anai 62 thŭn, yă Thị Su Lên hmâo klâo čô ană, bă kơ nao mă bruă pơ ataih. Tơlơi bruă wĭl brơi tơlơi hơdip kơ yă ră anai, phŭn lĕ ăt kơnang amăng tơlơi gum djru kơ anih anăm, hăng ƀing mơnuih hmâo pran jua gum djru. Ƀu kơnơ̆ng kơ čĕ giăm, pơpha nao rai dôm tơlơi tơnap tap hăng ƀing ană plơi amăng plơi pla. Yă Trịnh Thị Ngọ dŏ mŭt hrăm sô suaih, pơtŭm klĕ tơlang kơ ƀing tơhan đưm djai. Pơsat tơhan phường Pháo Đài ră anai dŏ rơbeh 2000 pơsat ƀu hmâo anăn. Lơ̆m rĭm wơ̆t hmâo khul nao sô suaih, ñu pă kơ gum djru brơi, pơthâo brơi rĭm tơlơi pơthâo kơ ƀing tơhan djai đưm. Đah hmâo tơlơi bruă sô suaih brơi klă rơhao hloh, ñu hơ̆k mơak biă mă. Lơ̆m tơlang kơ tơhan đưm djai, tui hmâo ƀing ană tơčô sô ƀuh, laih anŭn pơtô brơi kơ sang anŏ, đah hmâo pơjing pơsat djơ̆ klă. Pơdơi tha laih, kâo pơdơi pơ sang amra mơak hloh, ngă pơga. Samơ̆ pơ plơi pla, kơ hmâo tơlơi bruă iâu laĭ kâo nao hlâo. Kâo kiăng hmâo tơlơi mơak, yua anŭn kâo tŏ tui mă bruă. Ơi Khui Sóc Chảy, ăt lĕ sa čô apăn bruă soi thŭn ƀơi phường Pháo Đài. 8 thŭn hlâo, ñu djă bruă kơ an ninh trật tự. 7 thŭn tŏ tui, ñu dưi pơdah bruă jing akŏ khul kơ khul ană plơi jik bruă kơ bôt klâo. 7 thŭn rơgao, ơi Chảy nanao čĕ giăm hăng ană plơi jik bruă, su jơlan tŏh glŏm dôm tơlơi tơnap tap, gum brơi lu sang anŏ hrơ̆n đĭ jing pơdrŏng klă. Laĭ hrăm, amăng 7 thŭn mă bruă hrăm hăng ƀing ană plơi jik bruă, kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ană plơi jing klă hloh. Mrô pơkă 7 klah, jing đĭ tui truh pơ 7 klah laih. Tơlơi mă bruă phŭn kơ ană plơi, lĕ pla añăm rơ̆k, pla bơi ngô, pla tơmŭn kai. Hlâo anŭn, ƀing gơmơi dưi gum djru brơi rơbeh 50 grê rơmô. Gum djru pơplih plang ha klah kơ tơlơi hơdip kơ ană plơi. Hăng tơlơi yom lĕ akŏ khul, rĭm thŭn, ñu gum djru brơi kơ ană plơi jik bruă, pơčan prăk kơ ngân hàng chính sách xã hội, rơbeh 800.000 prăk, đah hmâo pơjing dôm tơlơi mă bruă. Tơlơi bruă anai, dưi gum brơi kơ ană plơi amăng dôm bôt bat plơi pla, hmâo tơlơi klă pơđĭ tui tơlơi mă bruă, ngă pơjing rai kơnơ̆ng prăk hmâo mơai, đah hmâo pơđĭ glông tơlơi hơdip. Ñu mă bruă ƀơi anih anăm, pơtô brơi kơ ƀing gơmơi kơ hơdră mă bruă. Lơ̆m anih anăm gum djru brơi rơmô, ñu pơtô brơi kơ ƀing gơmơi hơdră đah mơ̆ ngă war đah mơ̆ rŏng. Rŏng hmâo 4 5 thŭn, ƀing gơmơi pơgrô 1 truh pơ 2 grê. Pơgrô ƀing gơmơi pơkrem prăk. Kơ tơlơi mă bruă pơkŏn, jing ƀing gơmơi ăt ƀu hmâo kơnơ̆ng prăk đah mơ̆ mă bruă. Kâo kơnơ̆ng kơ pla pơnga pơgrô Tết, thŭn bruă anai, dưi hmâo mă 13.000 prăk. Ơi Lộc Liêm, lĕ sa amăng rơbeh 50 sang anŏ, dưi hmâo anih anăm gum djru brơi rơmô. Mă mơ̆ng čơkă klĕ rơmô, ơi Liêm ƀu hmâo nao mă bruă apah dơ̆ng tah. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ pơƀut amăng tơlơi mă bruă kơ sang anŏ. 4 thŭn wơ̆t glaĭ anai, sang anŏ ñu hmâo mă kơnơ̆ng prăk klă hơđơ̆ng. Samơ̆ thŭn anai, rơmô hlăk trŭn prăk pơgrô. Yua anŭn, sang anŏ hlăk gir kơtir čăm mĕ, dŏ tơguan prăk pơgrô đĭ. Tơpul rơmô anai, yua mơ̆ng anih anăm gum djru brơi. Kâo ka dưi pơgrô ôh, yua kơ lơ̆m hmâo ană rơmô ƀơi, brơi glaĭ anih anăm, jing rơmô amĭ, ƀing gơmơi mă dưi čơkă tŏ. Anai lĕ, kơnơ̆ng prăk kơ kơnuk kơna gum djru brơi ƀing gơmơi, lĕ ƀing mơnuih hĭ tơnap. Ră anai, rơmô hlăk trŭn prăk pơgrô dơ̆ng. Tui juăt, kơnơ̆ng kơ dŏ 10.000 prăk amăng 1 grê. Samơ̆ arăng kla kơ ƀing ta, kơnơ̆ng kơ 7.000 prăk đôč, jing hiư̆m pă ƀing ta thâo pơgrô. Yua anŭn, ƀing gơmơi gir kơtir djă pioh, gir kơtir yuă rơ̆k, tui mơ̆ boh thot nôt, đah mơ̆ glaĭ čem rơmô. Rơmô ƀơ̆ng klă, yua anŭn rơmŏng biă mă. Rĭm thŭn, lơ̆m pơčrang sai, pơƀut glaĭ tơlơi mă bruă, ană plơi mă bruă plơi pơgrô rơgơi. Ơi Châu Ka, nanao dưi hmâo khul ană plơi jik bruă, iâu nao mŭt hrăm. Ơi Khui Sóc Chảy, mơit ơi Châu Ka, đah mơ̆ mŭt hrăm, đah mơ̆ ngă gru brơi kơ ƀing mơnuih amăng khul ană plơi jik bruă, đah mơ̆ hrăm tui tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă, hmâo yua biă mă lĕ tơlơi bruă pla añăm rơ̆k. Ơi Châu Ka thŭn anai, rơngiao 70 thŭn laih, pran tơdu laih, samơ̆ ñu ăt gir kơtir mă bruă. 5 thŭn wơ̆t glaĭ anai, ơi Châu Ka, rŏng thim 2 grê kơbao, phŭn lĕ, đah mơ̆ yua tŏ pran đah mơ̆ čŏk tơnah. Gum pơtrŭn ber gah pran mơnuih mă bruă. Kơnang mơ̆ng tui anŭn, rơbeh 10 blah hma kơ ơi, yan pă, pă kơ ƀuh kơlơr pơkreng kơ pơdai hrăm hăng añăm rơ̆k. Djuai añăm rơ̆k anai, ñu dưi añ kơ tơlơi phang khŏng, ƀu hmâo ia, ñu ăt dưi prŏng hơnŏ. Pơgah añăm rơ̆k pơkŏn, kar hăng tơmŭn kai, tơmŭn ia, kơƀah kơ ia ƀu dưi ôh. Lơ̆m akŏ thŭn, kâo mă pla tơmŭn kai, tơmŭn ia. Pơgah rĭm thŭn, Hlâo adih kơnơ̆ng kơ mă bruă anai đôč, huai nao mă bruă pơ ia rơsĭ, kơnơ̆ng kơ mă bruă amăng sang. Djơ̆ yan mă bruă jing klă biă mă, sa anŏ hmâo mă kơnơ̆ng prăk, yan pă mă bruă ƀu hmâo, jing mă prăk kơ yan hlâo đah mơ̆ yua. Rơngiao kơ bruă gum brơi kơ ană plơi pơđĭ tui tơlơi mă bruă rŏng hlô, pơtăn pla. Ơi Khui Sŏk Čai tŏ lăng yom, pơtrŭt ană plơi, tŭm sa anŏ, kơƀah kơ glai tơnah mă bruă, đah mơ̆ mă bruă plơi pơgrô. Yua kơ ƀơi bôt dua, tŏ amăng kual tơnŏk pơđĭ tui tơlơi mă bruă du lịch kơ plơi prŏng. Lu tơlơi bruă pơjing, hlăk dưi ngă bruă, djơ̆ klă, đah mơ̆ ană plơi pơđĭ tui dôm mơta dịch vụ. Ră anai, ƀơi bôt dua, hmâo tŏ 61 anŏ, mă bruă dịch vụ ƀơ̆ng mơñum, pơdơi. Tui anŭn, ơi Čai gum brơi kơ ană plơi, đah mơ̆ pơčan prăk, pơjing dôm mơta tơlơi mă bruă dịch vụ. Ñu pơthâo brơi, tŭm sa anŏ phrâo pơđĭ tui tơlơi mă bruă anai, jing ñu gum djru brơi kơ abih pran jua, pơthâo brơi kơ ană plơi pơčan, mă mơ̆ng 35 truh pơ 50.000 prăk, hăng tơlơi pơkŏl pơkă, amra kla rĭm blan, hrăm hăng prăk ană, hrăm hăng prăk amĭ, hăng amra kla amăng 5 thŭn. Ơi Châu Văn Quảng, mă bruă pơgrô gơnam ƀơ̆ng huă, hmâo 3 thŭn laih, phŭn lĕ pơpŭ brơi dôm gơnam ƀơ̆ng gun juăt kơ plơi pla. Hrăm hăng mă bruă, hrăm hăng pioh pơkrem, yua anŭn ră anai, sa anŏ gơñu dưi pơjing sam pơgrô prŏng prin, agai agong hloh kơ hlâo adih. Ñu pơthâo brơi, sa anŏ hmâo klâo čô mơnuih, abih bang djŏp bruă bă kơ ngă mă pô, kơnơ̆ng kơ lơ̆m truh yan lễ, Tết, jing mă pơčan mơnuih mơ̆ng gah rơngiao. Pioh hrơi mông giăm abih tơlơi hơdip, đah mơ̆ pơpŭ brơi kơ ană plơi. Yă Trịnh Thị Ngọ, hơ̆k kơdơ̆k biă mă, lơ̆m ƀuh plơi pla bôt bat čeh hrơi čeh pơplih phrâo. Thŭn anai, rơngiao 70 thŭn laih, yă Ngọ, tŏ tui pơgop pran, hrăm hăng anih anŏm, wil brơi tơlơi hơdip kơ mơnuih hin tơnap. Anai lĕ, tơnŏk ñu tơkeng rai, klep kơjăp hăng ñu, hrăm hăng ƀing ană plơi mơnuih djuai rơset pơ anai. Anŭn, yă gir kơtir, gum djru nao rai, đah mơ̆ hrưn đĭ, abih pran jua hur har. Pơtŏ tui ƀing mơnuih nao hlâo, ơi Khui Sŏk Čai, ăt hlăk gir kơtir, pơjing tơlơi mă bruă pơđĭ tui gram gơnam. Ană plơi lĕ, ƀing pô phŭn. Ñu nanao pơmĭn lĕ, rơngiao kơ dôm bruă kơnuă gum djru kơ anih anŏm, jing ƀing apăn bruă ƀơi anih anŏm, khŏm hmâo bruă jao, jĕ giăm hăng ană plơi, tŏ jĕ hăng ană plơi, tañ hmar gum djru brơi, alum pơtrŭt brơi kơ ană plơi, pơƀut pơđĭ tui tơlơi mă bruă, đah mơ̆ hơđong tơlơi hơdip.